Республикӑра ялсенче культура ҫурчӗсене аталантарассипе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе пӗлтӗр ултӑ районта ҫӗнӗ клуб уҫӑлчӗ. Вӗсенче ҫын татӑлмасть, ҫӗнелнӗ клубсенче пултарулӑх ушкӑнӗсем ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫакна эпир Элӗк районӗнчи Мӑн Шӗвӗшре пулса ӗнентӗмӗр. Хӗрӳ ӗҫҫи пулсан та Элӗк районӗнчи Мӑн Шӗвӗшри клуб кӗрлесе тӑрать. Кунта концертӑн ҫӗнӗ программине хатӗрлеҫҫӗ. Репетицие арлӑ-арӑмлӑ ҫӳрекенсем пур. Пӗчӗкренех юрлакан ҫемьере ӳснӗ Антоновсем кашнинчех ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа культура ҫурчӗ еннелле утнине калаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул валли парне пулчӗ Мӑн Шӗвӗш ялӗ валли. И ҫак клуба эпир тӑрӑшсах ҫӳреме пуҫларӑмӑр. Хамӑр вӑхӑта усӑллӑ ирттерес тесе. Юрӑ пире мӗншӗн сывлӑх парать пире. Малалла пурӑнма ӑсталӑх пурӑнас килет, савӑнас килет. Халӗ пӗр пенсире пулсассӑн та ватӑлас килмест, ҫакӑнта ҫӳрес килет, юрлас килет, савӑнас килет, ташлас килет. Юрлама юратакансем эрнене виҫӗ хутчен культура вучахӗ енне ҫул такӑрлатаҫҫӗ. Ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем те ҫӳреҫҫӗ кунта. Пӗрремӗш январьтен ҫакӑнта эпир ушкӑн йӗркелерӗмӗр. Ватти те вӗтти те ҫӳреҫҫӗ, юрлама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак юрӑ-ташӑ ушкӑнӗпе юнашар ялсене кайса килтӗмӗр. Район конкурс шайӗсене ҫиткелерӗмӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗллев ӗнтӗ район шайӗ кӑна мар, республика шайне те ҫитесчӗ. Мӑн Шӗвӗш ялӗ юрлакансемпе ҫеҫ мар, алӑстисемпе те мухтанма пултарать. Вӗсем валли ятарлӑ кружок ӗҫлет. Клубпа пӗрлех кунта вулавӑш пункчӗ уҫӑлнӑ. Эрнере пӗр хутчен Чӑваш Сурӑмӗнчи вулавӑш ӗҫченӗсем ялти вулакансемпе тӗл пулаҫҫӗ. 82 ҫулти Валентина Семенова вӗсен кӗтнӗ хӑни. Эп кӗнекене мӗн ҫамрӑкранпах вуланӑ. Мӗн ачаранпах тенӗ пекех вуланӑ. Ҫак кивӗ клубра чухне кӗнекесен конференцисем пулатчӗҫ. Ҫак конференцисене те ҫӳресе пӗр. Ҫакӑнта пин библиотека уҫӑлни ҫав тери хавас эпир, ҫав тери телейлӗ эпир, юрататпӑр ҫакна. Эпир ҫакна мӗн тери кӗтнӗ пулӗ. Пӗчӗккисен ыйтӑвне те мала кӑлараҫҫӗ вулавӑшра. Ҫулла мӑнукӗсем аслашшӗ-асламӑшӗ патӗнче каннине шута илсе вырӑсла-чӑвашла хаҫат-журнал, кӗнеке кӳрсе килеҫҫӗ. Пирӗн ҫуллахи вулав программипе ӗнтӗ ҫулла кӗнекепе эпӗ туслӑ ачасем валли программа ӗҫлет. Унта эпир тӗрлӗрен мастер-классем, ачасем валли конкурссем, вӑйӑсем. Ачасем кӗнеке вуласа пӗтернӗ хыҫҫӑн ӳкерме юратаҫҫӗ. Ҫав кӗнекери тӗп сӑнарсене вӗсем ӳкерсе хӑйсем мӗнле курса юлнӑ, аса илсе юлнӑ ҫавна кӑтартса параҫҫӗ. Ҫур ҫулта ҫеҫ куҫса ҫӳрекен вулавӑшра 40 ытла ҫӗнӗ вулакана шута илнӗ. Ку ҫул вӗҫӗнче вӗсен йышӗ тата та пысӑкланмалла. Ҫак пуян ҫурта ҫӗклесе лартма республика хыснинчен 13 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Элӗксем хӑйсем тата 700 пин тенкӗ хывнӑ. Ертӳҫӗсем тӑрӑшни ял халӑхне пӗр тӗвве пухма май парать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.